Бур рыт, тіянӧс чолӧмалӧ «Талун» программа, студияын Ольга Ануфриева. Видзӧдӧй талунъя выпускын. Победалӧн волонтёръяс. Это те люди, которые готовы свой опыт, свои знания передавать вот молодому поколению. Республикаса доброволечьяс чукӧртчисны патриотическӧй форум вылӧ. Ыджыд сёрнитчӧм. Основная задача — это наладить игру в команде. Сыктывкарса «Строительӧн» кутас юр нуӧдны нималана хоккеист. Бронза, ыргӧн, чугун да фарфор. Если бы я видел подобную выставку раньше, то, конечно, их бы наверняка было бы больше у меня. Национальнӧй музейын воссис аслыспӧлӧс выставка. Юралысь вӧзйис ыдждӧдны вӧр-ваӧн вӧдитчан оланпас торкалӧмысь административнӧй кывкутӧм. Юалӧмсӧ кыпӧдісны Арктика сӧвмӧм кузя госкомиссия вылын. Чукӧртчӧмаяс серти, ӧнія штрафъясысь некод оз пов. Нӧшта ӧти мытшӧдӧн Сергей Гапликов лыддьӧ мусир да биару нуысь важмӧм трубаяс. Медым вежны серпассӧ бурланьӧ, колӧ примитны выль корӧмъяс. Мый серти овмӧсъяслы ковмас босьтны гражданскӧй кывкутӧм да тшӧкыдджыка донъявны матысса ю да тыяс. Локтан вося бюджетлӧн ыдждаыс 58 миллиард 300 сюрс шайт. Тайӧ кольӧм воысь абу этшаджык, а федеральнӧй сьӧмкӧд лыдпасыс вермас лоны на ыджыдджыкӧн. Та йылысь юӧртісны Госсоветса комитетъяслӧн заседание вылын. Рӧскодъяс да воӧм сьӧм вынсьӧдасны сессия вылын. 2017-ӧд вося бюджет вылын уджавны эз вӧв кокни. Кадыс сьӧкыд, а колӧ унатор. Ар чӧж депутатъяс да экспертъяс туялісны канму программаяс. Быд стрӧитчан объект серти уна сёрнитісны да вензисны. И со сьӧм кузя шӧр кабала дась. Медшӧр туйвизьыс — сӧвмӧм. Сӧмын туй фонд вылӧ вичмӧдісны 3 миллиард шайт. К сожалению, федерация перераспределила акцизную часть. И, конечно, по сравнению с 2016 годом деньги уменьшились где-то на миллиард сто. Но в любом случае подход республики и правительства стоит так, что максимально в течение года по дорогам сделать. Это и строительство дороги Ухта — Ираель — Печора. Это и надо заканчивать дорогу строить на Троицко-Печорск. Это ряд и других дорог. Стӧча тӧдса, мый 2017-ӧд воын Сыктывкарын кутас уджавны выль школа. Заводитасны стрӧитны инфекционнӧй больнича. Тӧдчымӧн отсаласны тшӧтш видз-му овмӧслы. Асланым сёян-юан вузалӧм кузя республика тӧдчымӧн бурмӧдыштіс серпассӧ. Та кадӧ Коми кӧсйӧ содтӧд кыскыны федерациясянь 3 миллиард 700 миллион шайт. Лыдпасыс вермас лоны ыджыдджыкӧн. Та кындзи правительство кӧсйӧ кыскыны опера да балет театрлӧн стрӧйба вылӧ сьӧм. Та могысь колӧ 17 миллион. Уменьшилось где-то почти на миллиард заимствования средств. То есть бюджет очень сбалансирован. И я думаю, не должно быть серьезных опасений в части того, что вот что-то будет не хватать. Бюджет кындзи сессия вылын видлалісны нӧшта уна юалӧм. Шуам, татчӧс олысьясӧс юалӧм кузя. Йӧзлысь видзӧдлас кутасны медсясӧ донъявны регионса да регионъяскостса объектъяс муниципальнӧй муяс вылын стрӧитӧм дырйи. В законе определен порядок проведения опроса, учета мнения населения. Говорится о том, что этот порядок, он должен быть отражен в уставе муниципального образования. И порядок его проведения может регулироваться другими нормативно-правовыми актами представительного органа муниципального образования, которые должны будут принять. Медым чукӧртны йӧзлысь вӧзйӧмъяс, котыртасны торъя комиссия. Парламентарийяс эскӧны, мый тайӧ схемаыс водзӧ кутас уджавны да власть ёнджыка кутас кывзыны йӧзӧс тӧдчана юалӧмъяс видлалӧм дырйи. Единороссъяслӧн ютырлы тӧрӧ 15 во. Та вӧсна странаын нуӧдісны приёмъяс. Комиын уджаліс 86 площадка, кытчӧ шыӧдчисны 712 олысь. Налӧн юалӧмъяс вылӧ вочавидзисны Юралысьлӧн администрация да Госсовет петкӧдлысьяс да весиг Госдумаса депутатъяс. Татьяна Супряткиналы кыв. Коммунальнӧй, видз-му юкӧн, том йӧзлӧн политика. Норасьӧмыс олысьяслӧн быд сикас, и вося кывйыс став вылӧ эм. Со и Елена Клинцова воис дорйыны ассьыныс керка. Стрӧйбаыс важмӧм, колӧ дзоньтавны вевт. Быд олысь сетіс сьӧм ремонт вылӧ. Они вот инвалиды, они пенсионеры, и, скажем так, дополнительное взимание платы как бы не по карману. И посчитали, что если они оплатят вот эти вот 20 тысяч, то они оплатят вперед капремонт на 10 лет. Я понимаю, для государства вроде как и хорошо, да, капремонт дома сделан. И для собственников тоже хорошо, да, сделан. Но я считаю, что не таким путём нужно решать данный вопрос. Ӧткымын олысьяс эз вӧвны сӧгласӧсь ремонт вылӧ, но век жӧ сійӧс нуӧдісны, а кывкӧртӧдыс некодӧс оз нимкодьӧд. Патераясын ӧні ва-ру сулалӧ. Стрӧитчӧм кузя министерство та серти нуӧдас проверка. А Максаковкаса олысьясӧс майшӧдлӧ биару нуӧдӧм. Нёль во нин вочакывйыс абу. Проект вылӧ сьӧмсӧ аддзисны, а биару нуӧдны керкаясӧдз кӧсйысисны республика тшӧт весьтӧ. Главе доложим, там посмотрим, надо будет вот, и мэра пригласим, ну, значит, понимаете, вот это самое, вот люди вот ждут, ждут, тут каждый год мы в прошлом году должны были начать строительство, значит, это там, обломились, значит, это, на этот год уже, на 17-й год уже, вот, как говорится, вот-вот. Том йӧз парламентӧ пырысьяс ёна кӧсйӧны ёртасьны социальнӧй уджалысьяскӧд, медым отсавны олӧма да ӧтка йӧзлы. Мы пришли к тому, что, во-первых, обязательно специалисты отрасли социальной защиты будут участвовать в молодёжном парламенте, и мы в следующем году, который наступит, проведём обязательно мероприятие для молодых специалистов, ну, в виде конференции молодых специалистов, где они расскажут свои наработки. Уна юалӧм видз-му юкӧн серти. Зэв сьӧртсӧ аграрийяс полӧны йӧв заводкӧд конкуренцияысь. Неыджыд ферма кыпӧдлісны кык во сайын. Продукциясӧ иналӧны гӧгӧрбок. А регыд накӧд орччӧн кыптас ыджыд овмӧс, коді суткинас кутас лэдзны 100 тонна йӧв. Йӧзӧс эскӧдӧны, уджавны сетасны ставныслы. Министръяскӧд сёрни артмис бур. Олысьяс кылісны вочакывъяс, а чинаяс кылісны йӧзсянь мытшӧдъяс да кыдзи найӧс венӧны местаяс вылын. Обращения, которые есть, это результат чьей-то недоработки, прежде всего управляющих компаний, товариществ собственников жилья, некоторых руководителей на местах, те, которые принимали жильё, те, которые должны были своевременно устранить ранее выявленные нарушения или отреагировать на обращение гражданина. Поэтому здесь уже, так сказать, в основном мы оцениваем в том числе и действия контрольных и распорядительных органов, которые есть на местах, в районах республики или в муниципальных образованиях. Сёрнитісны и «Активный регион» портал йылысь. Тыдовтчис, чинаяс оз окотапырысь вочавидзны норасьӧмъяс вылӧ. Тайӧс правительство видлалас торйӧн. Татьяна Супряткина, Таисия Жакова, Олег Страмин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. 150 сюрс шайта воштӧмъяс артмисны Удора районса администрацияын сотчӧм вӧсна. Неминуча артмис тӧнлун 10 часас ылӧ. Миньӧ тайӧ системаын торкалӧмъяс вӧсна. Администрацияӧн веськӧдлысь Николай Жилин серти, оборудование вӧлі вывті важ, 20 вося. Ӧзйылӧм дырйи некод эз доймав. Чинаяс асьныс кусӧдісны би огнетушительясӧн. Сотчӧма йиркыс, обойяс да шойччан жырйын диван. Ӧкмыс лун сайын Станционнӧй улич вылын Сыктывкарын сотчис пу керка. Погибнитісны нёль морт. Помкаыс шогмытӧм би проводын. Тӧрыт мэрияын висьталісны, мый тайӧ керкаысь йӧзӧс вуджӧдлӧмаӧсь овны мӧдлаӧ. Но томъяс пӧ торкалӧмаӧсь оланпас. Мыйла карса власьт эз стӧчмӧд. Стӧчмӧдам ми. Дзоридзьяс, челядь, чачаяс. Станционнӧй уличса 11-ӧд керкаын олысь Каверинъяс семья йылысь казьтылӧмъяс тыртӧ лым. Оз кывны весиг понъяс. Найӧс ас дорас босьтісны бур йӧз. Сӧмын суседъяслӧн сулалӧны шог лентаӧн гартӧм фотояс. 12-ӧд керкаын олысь Саша пӧжар йылысь тӧдмаліс медводдзаӧн. Сы дорӧ войнас гольӧдчис тайӧ ӧзйылӧм дырйи дзик ӧти ловйӧн кольӧм морт. Я быстро одеваюсь, ну, вбегает этот, ну, дом. Вбегает дом, начинаю ломать. Ну, я смотрю, там уже это всё полыхает. Я, ну, знаю, где их окно. Я начинаю разламывать окно, там решётка. Ну, я разломал окно, короче, и слышу крики оттуда. Что мне делать? Я начинаю ломать. Там такие саморезы вот на этой решётке, как её сломаешь? Начинаю кричать, ну, чтобы кто-нибудь помог мне. Кто поможет? Ночь на дворе, 3:30 утра. Решётка эз шед некодлы. Кор би кусӧдісны да веськалісны йӧз дорӧ, найӧ сотчисны нин. Кыдзи висьталісны экспертъяс, нёльнаныс пӧдісны тшын пиын. Петны позянлун эз вӧв. Решёткатӧм вӧлі сӧмын залса ӧшинь, сы пыр и петіс ӧти гӧсть. Основной очаг возгорания был в помещении кухни, да, через которое осуществляется вход в дом. И между той комнатой, где он проснулся, и комнатой, где были обнаружены трупы вышеуказанных лиц, как раз находилось вот это вот помещение кухня. И в связи с чем, ну, он не смог показать помощь. Кыптыны ӧзйылӧм вермис лёк би проводъяс вӧсна. Ӧд керка кыпӧдлӧмаӧсь 50-ӧд вояс помын, а 2015-ӧдын шуӧмаӧсь аварийнӧйӧн да овны позьтӧмӧн. Но мӧдлаӧ йӧзӧс овмӧдӧм йылысь мӧвпыштӧмаӧсь сӧмын 10 во мысти. Таво гожӧм ёрдлӧн тшӧктӧм серти Каверин семьялы ковмис мунны патераысь. Суседъяс серти мэрия вӧзйис налы овмӧдчыны кык жыръя патераӧ. Важ оланінын пропишитӧм став рӧдвужыскӧд, тайӧ кӧкъямыс морт. Кӧть ачыс Александр чойыскӧд быдмывлісны интернатын, и налы важӧн коліс сетны благоустроитӧм оланін. Получается ситуация, что если они туда все заселятся, комнату, где они там спать будут. Они вот, короче, с этим вот, ну, разговаривали, ходили в администрацию, там, ну, подавали документы, короче, ну, как бы, они всё говорят: потом, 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 потом. Вот и дотянулись потом. Чё? То есть администрация говорила потом? Да. Всё потом, всё решим, всё сделаем. Каверинъяс овмӧдчисны Станционнӧй уличса керка мӧд джынйӧ. Асланыс патераын налы овны эз тшӧктыны. Выль оланінӧ вуджны найӧ сідз эз и удитны. Гуасьӧм да поминки котыртысь суседъяс висьталӧны, налы пӧ тшӧтш вӧзйылісны вуджны налӧн важ керкаысь. Четырёхквартирный дом, переселиться в двухкомнатную квартиру. А метраж какой? Так, предлагали 62 квадратных метра. А тут идёт по однокомнатной квартире по 20 квадратных метров. Получается, они просто две семьи в одну квартиру заселять. Не по однокомнатным выдать, а просто одну семью, с меня, с мужем, с двумя детьми, сестру с тремя детьми, и всё в одну комнату, ну, в двухкомнатную квартиру заселить. Татшӧм вӧзйӧм Поповъяс керитісны, но ӧні быд вой унмовсьӧны полӧмпырысь, важ би провод тшӧтш вермас дурны. Светлана Некрасова, Наталья Литкевич, Олег Юшков, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Аддзысям реклама бӧрын. Ставроссияса йӧзкостса фронт вӧзйӧ муниципалитетъяслы пырӧдчыны коммунальнӧй юкӧн кузя федеральнӧй проектӧ, медым Москва отсӧгӧн дзоньтавны историческӧй стрӧйбаяс. Заявкаяс примитӧ Россияса стрӧитчан министерство. Та могысь бюджетысь вичмӧдісны 20 миллиард шайт. Общественникъяслысь медводдза вӧзйӧмъяс видлалісны да пыртісны Комилӧн 100 вося юбилей пасйӧм кузя проектӧ. Коли сӧмын пӧртны сійӧс олӧмӧ. Константин Куратов кывзіс сёрнитысьясӧс. Кытысь босьтны сьӧм да кыдзи дзоньтавны керкаяс збыль бура? Ӧд видзны дона архитектура оз артмы весиг, кор шайтъяс эмӧсь. Орджоникидзе улича вылын 10-ӧд керка лэптылӧмаӧсь 53-ӧд воын. Розя вевт понда стрӧйба кутіс киссьыны, йир квежисны, а серпасыс нӧшта на лёкджык. Валентина Александровна Витязева жила здесь, первый ректор нашего университета, так и другие славные люди, преподаватели, партийные деятели. Вот. И дом был как коммуна, то есть мы ухаживали за двором, проводили регулярно субботники, вот, и были спокойны, что наш дом всегда находится под охраной государства, потому что дом непростой, своего рода памятник культуры. Журналист Татьяна Нишанбаева ачыс олӧ Сталинкаын. Тӧдӧ Советскӧй улича кузя став важ керкаын олысьясӧс. Тайӧ стрӧйбаяс шуӧны Победалӧн архитектураӧн. Помасис война, йӧзлы колӧ вӧлі мича да ён оланін. Неуна татшӧм керка эм Россияса быд карын. И быд стрӧйбалӧн паспортын гижӧма: вӧдитчан кадыс 150 во. Фасады и балконы имеют лепные элементы декора. И они также не ремонтировались 60 лет. И сейчас разрушаются на глазах. Мы все стоим в программе капитального ремонта. Но как вот ремонтировать лепные украшения, этого не знает никто. Нӧшта быд керка вылын ӧшалӧ уна гӧгӧрвотӧм би провод. Йӧзкостса творчество шӧринлы лои видзны уна кад юасьӧм да гижасьӧм вылӧ. Тшӧтш и пуктыны ассьыныс сьӧм, медым вештыны стенъяс вылысь провод везъяссӧ. Кык воӧн тані вежисны ӧшиньяс вевт, неважӧн эштӧдісны стенъяс. Культура памятник таво пасйис 110 во, да кирпич мездыны эз нин удайтчы. Тайӧ эськӧ артмис вывті дона. Вӧдитчисны донтӧмджык дзоньтасьӧмӧн. Вӧчисны кирпич сяма мича штукатуркаӧн. Следующая проблема — это крыльцо, которое достроено по 30-му дому и прикасается как раз-таки нашей стены по улице Советской, вход в центр имени Сорокина, имени Питирима Сорокина. Когда мы начали ремонт уже внутренней части нашего здания, то грибок на всю стену от того, что на крыше этого крыльца собирается большое количество снега. Став важ стрӧйба колӧ пыртны культура наследиелӧн канмуса ӧтувъя реестрӧ, пасйӧны муниципалитетса архитектура объектӧн. Сэки видзны найӧс лоӧ кокниджык. Нӧшта сэки кутасны корны дзоньтасьӧм вылӧ торъя лицензия овмӧсъяс, а оз найӧс, коді сӧмын вермӧ конкурсын. Сыктывкарын, шуам, дасьтасны керкаяс реставрируйтан альбом Москва моз. И они, в принципе, создали альбом решений, куда прописали и материалы, естественно, по инвалидам там всё проработано, да, тактильные плитки, где что, как должно формироваться, и уже по этому альбому работают везде, по всем улицам. Коми Республикаса 100 во кежлӧ общественникъяс вӧзйӧны пелькӧдны керка чужӧмъяс кындзи нӧшта пода ветланінъяс да уличаяс. Константин Куратов, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Ухтаса мусир переработайтан завод вермас вежны кутысьӧс. Ас борд улӧ сійӧс кӧсйӧ босьтны «Русь-Ойл» мусир овмӧс. Рынок вылын сійӧ петкӧдчис куим во сайын, но веськӧдлӧ нин Сибирса некымын овмӧсӧн. Ньӧбысьяс волісны Комиӧ, но кывкӧртӧдъяс эз на вӧчны. Сы вӧсна мый татшӧм производство эм тшӧтш Туапсе, Орск да Нижнекамскын. Казьтышта, во сайын «Лукойл» овмӧс кӧсйис тупкыны заводсӧ омӧль нажӧтка понда. Официальнӧя та йылысь нинӧм эз шулы. Бензин да дизельнӧй ломтас нуӧны Ленинград, Вологда, Архангельск да Киров обласьтъясӧ. Проект кӧ збыльмӧдасны, тӧдчымӧн вежсясны донъяс, лыддьӧны экспертъяс. Сыктывкарын патриотическӧй форум вылын чукӧртчисны республикаса волонтёръяс. Тайӧ корсьысь отрядъяс да «Волонтёры Победы» ӧтмунӧмӧ пырысьяс. Таво найӧ босьтісны 1 миллион ыджда федеральнӧй субсидия. Тайӧ сьӧм вылӧ буретш котыртісны форумсӧ. Куим лунӧн федеральнӧй экспертъяс нуӧдасны мастер-классъяс, та кындзи котыртасны историческӧй квестъяс. Водзӧ видзӧдны Мария Уляшевалысь репортаж. В рамках движения «Волонтёры Победы» данный форум называется «Внуки Победы» не случайно. Не только мы с вами внуки и правнуки победителей, но слово «внуки» означает: ветеранам нужен уход и компания. Погибнитӧм солдатъяслӧн гуяс дӧзьӧритӧм, памятникъяс выльмӧдӧм, тыш инъясын корсьысьӧмъяс, ветеранъяслы отсӧг. Доброволечьяс котырлӧн туйвизьыс уна. Но и пырӧдчыны сэтчӧ томулов окотапырысь. Комиын ӧтмунӧмсӧ котыртлісны 2015-ӧд воын, Победалы 70 во тыриг кежлӧ. Во чожӧн восьтісны муниципалитетъясын кызь штаб. Гижсисны сэтчӧ 3000 волонтёр. И налӧн лыдыс содӧ. И тайӧ абу сӧмын томъяс, 20 прӧчентыс олӧма йӧз. Волонтерство у нас развивается только первый год, но тем не менее это те люди, которые готовы свой опыт, свои знания передавать вот молодому поколению. Очень приятно. И в нашем форуме они вот как раз принимают участие. Вот, то есть у каждого из нас своя история, почему мы начали заниматься. Комиысь ӧтмунӧм Россияса куим медбуръяс лыдын. Ышӧдны волонтёръясӧс воис Москваысь шӧр штаб петкӧдлысь Евгений Кудрявцев. У меня, например, дедушка, к несчастью, буквально в апреле 41-го года попал под фугас и не выжил. И поэтому в нашей семье это была достаточно важная тема. И я понял, что, в принципе, во-первых, воспитание молодежи, а Волонтёр Победы именно воспитывает молодежь, что нужно понимать, потому что влияние на детей — это очень важное влияние. Во-вторых, патриотизм, а патриотизм тоже очень важная вещь, не какой-то псевдо или прочее, а именно любовь к родине и желание её менять и делать лучше. Пырӧдчысьяс лыдын корсьысьысьяс. Форум дырйи найӧ висьтасьӧны экспедицияяс йылысь. Луздор районса отряд быд гожӧм ветлӧ Смоленск обласьтӧ. Тӧвнас корсьысьӧны рӧдвужсӧ. Ӧти инысь пӧ нёль во нин сюрӧны солдат колясъяс. По мне, этим просто надо заниматься. Не то, что, как нам, как сказал один поисковик, не то, что это нужно уже погибшим солдатам, это нужно нам, что помнить. Потому что когда мы забудем эту войну, то война снова придет к нам. Сэсся думыштӧны квестъяс, тайӧ ыджыд удж. Волонтёръяс дасьтӧны военнӧй лоӧмтор. Подулыс збыльвывса кабалаяс да ветеранъяслӧн висьтъяс. Они подходят и говорят: «Вау, я хочу почитать, я хочу узнать, а было ли так на самом деле». И не только молодежь, к нам подходили старшее поколение, там в возрасте 44 года мужчина подошел, сказал: «Мне интересно вообще почитать что-то больше об этом». Медбур доброволечьяслы котыртысьяс сетасны Победалӧн посол пас. Содта, Сыктывкарын форум муніс волонтёръяслӧн шӧр слёткӧд тшӧтш. Мария Уляшова, Таисия Жакова, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Нималана хоккеист Павел Франц кутас юрнуӧдны Сыктывкарса «Строитель» клубын. Спортсмен кырымаліс сёрнитчӧм командаӧн веськӧдлысь Илья Першуковкӧд. Мача хоккейлӧн историяын медбур защитникъяс пиысь ӧти кутас тренируйтны миянлысь команда да видлас петкӧдны сійӧс вылысджык тшупӧдӧ. Став могъяс йылысь сёрнитчисны неуна водзджык. Перед нами поставлена задача, очень высокая задача, выход в Суперлигу спортивным путем. И сейчас основная задача — это наладить игру в команде, найти ту игру, в которую мы будем играть в Суперлиге, и не просто играть, не просто существовать, а уже соперничать с такими командами, как СКА Хабаровск, Иркутск, Кузбасс, Динамо Москва, чтобы не просто быть середнячками, а уже сказать свое слово, что мы тоже готовы, мы тоже хотим. Медбур защитник ачыс Сыктывкарысь. «Строитель» — тайӧ медводдза команда, кӧні ворсіс Франц. Та вӧсна татшӧм вӧзйӧм сылы кажитчис. Ыджыд гажа концертӧн пасйис юбилей «Секрет молодости» бальнӧй йӧктӧмъяслӧн школа. Сылы тырис 10 во. История пансис пырысьяслӧн конкурссянь. Творческӧй ордйысьӧмӧ пырысьяс водзджык эз йӧктывлыны. Та вӧсна и педагогъяслы, и велӧдчысьяслы тайӧ вӧлі ыджыд эксперимент. Проект помасьӧм бӧрын унаӧн окотитісны водзӧ велӧдчыны. Возраст подходит к тому рубежу, когда ты, наверное, хочешь воплотить свои какие-то вот, ну, наверное, мечты, можно так сказать, да, которые не сбылись в более младшем возрасте, так скажем. Они, наверное, вот хотят это сейчас показать и хотят предстать в таком виде, чтобы это было гармонично, красиво, с достоинством. Вот, поэтому они и пришли все в школу бальных танцев научиться танцевать. Талун школаын велӧдчысьяс тшӧкыда пырӧдчӧны карса гажъясӧ. Эскӧдӧны, йӧктӧм вежис налысь олӧм. Ӧтияслы отсаліс венны воштӧмъяс, мукӧдъяслы аддзыны выль ёртъясӧс. На пенсию вышла, мне, думаю, скучно стало, думаю, надо чем-то заниматься. Вот сразу тоже попала на эти танцы, очень нравится, с удовольствием хожу. Танцы все очень отличные, поднимают настроение, улучшают вообще позитив такой у нас, группы очень тут веселые, все такие позитивные, активные. Чолӧмалісны йӧктысьясӧс юбилейӧн Госсоветӧн веськӧдлысь, Сыктывкарса да Коми-Зырянаса епископ Питирим, юркарса мэрия петкӧдлысьяс да школа радейтысьяс. «Ёлка, свечи, волшебство» — татшӧм нима выставка воссис республикаса национальнӧй музейын. Тайӧ выльвося проект. Экспозицияын чукӧртісны аслыспӧлӧс мича сисьяс. Найӧс вӧчӧмаӧсь парафинысь, воск да гельысь. Анастасия Тюрнина нимкодясьыштіс наӧн. Ӧзтыны выльвося мича сисьяс — мирса традиция. Со и тайӧ выставкаын шӧр экспонатъяс вӧчӧны аслыспӧлӧс ру. Музейса чукӧртӧмъяс заводитчӧны 19-ӧд нэмсянь, а шӧръяс — уна нэмъясысь. Парафинысь со тайӧ шедевръяс сыктывкарса мастер Елена Карагулиналӧн. Ӧткодявны кӧ воскӧд, сійӧ сылӧ кушӧдз. Каждый год Национальный музей старается открыть вот такое интересное пространство в преддверии празднования Нового года. Но почему свечи? Это очевидно, потому что свечи — это некий уют, это некое ожидание Нового года, такой настрой на праздник. И мы думаем, что посетители тоже оценят. Бронза, ыргӧн, чугун, фарфор, хрустальысь. Сись пешанъяслӧн чукӧртӧмъяс торъя витринаясын. Тайӧ канделябрсӧ вӧчлӧмаӧсь 19-ӧд нэм заводитчигӧн Нювчимса чугун заводын. А со тані музейлӧн коллекция. Аслас экспедицияясын сись дозъяс чукӧртлӧма этнограф Янович. А тайӧ Свистельник семьялӧн подсвечникъяс. Найӧс тшӧкыдджыка козьнавлісны ёртъяс да рӧдвуж. Здесь есть подсвечники, которые передаются от родственников. Ну и случайные какие-то вещи. Я могу вам откровенно сказать, если бы я видел подобную выставку раньше, то, конечно, их бы наверняка было бы больше у меня. Поэтому музею я говорю спасибо, что делают вот такую экспозицию. Я думаю, она кому-то понравится, и люди по-другому смотреть будут на свечи, на подсвечники, которые делают праздничное настроение. Школьникъясӧс тайӧ выставкаыс ыззьӧдӧ, кураторъяс аддзӧны удж быдӧнлы. Мы играли с куклами, делали кукольный театр. Нам рассказывали дома, которые есть в деревнях, какие там есть, ну, поленница, баня. Потом мы играли с, ну, куклами тоже и делали сказку «Баба Ёма». Челядьӧс шензьӧдіс, мый сись йылысь медводдзаысь морт тӧдмаліс 5000 во сайын, и ӧнӧдз абу тӧдса, коді сійӧс мӧвпыштіс. Музейын видзтысьӧм могысь ӧзтісны эз збыльвывса сисьяс. Но збыльвывсаяс, дерт, тшӧтш ӧзъясны выльвося войӧ. Анастасия Тюрнина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Та вылӧ менам ставыс. Бура коллялӧй рытсӧ.